Tahukah kamu, tidak semua orang diberi amanah berupa kucing? Tapi jika Allah menitipkannya padamu, artinya kamu sedang diuji dengan kasih sayang. Inilah ciri-ciri kamu sudah diberi amanah oleh Allah untuk memelihara kucing. 1. Kucing datang tanpa kamu rencanakan. 2. Kucing merasa nyaman di dekatmu. 3. Kamu merasa tenang saat menyentuhnya. 4. Kamu tidak tega melihatnya lapar atau sakit. 5. Rezekimu terasa lebih lapang sejak kamu merawatnya. 6. Dan hatimu selalu terpanggil menolong kucing yang butuh bantuan. Siapa yang menjaga titipan Allah dengan ikhlas, maka keberkahan akan datang tanpa disangka. Jika kamu sayang pada kucing, semoga diberi keberkahan dalam hidupnya. Amin ya Rabbal Alamin.